ati hiya khawatir iku asarun iku pira-pira labet asarun iku pira-pira labet tahdusu kang anyar teka apa asar fi qalbil abdi ing dalem atine kawula fi qalbil abdi ing dalem atine kawula tabaasu kang nangeaken apa asar hu ing qalbi alal af'ali ing atase pira-pira penggawe waturuki lan pira-pira ninggalaken penggawe watad'uhu ing abdi ya taba'asuhu ing abdi alal af'ali watad'uhu lan dorong apa asar hu ing abdi ilaiha maring af'al wa turuk wasumiyat lan den arani apa ika asar diarani khawatira ing pira-pira krentek. Tadi suara-suara sing muncul ndogone ati ini biasanya orang dikatakan khawatir harakah untuk melakukan sesuatu azm irada. Nah, kerenteke hati ini yang kemudian mempengaruhi kita untuk melakukan sesuatu atau meninggalkan sesuatu. Makanya orang itu bisa berubah secepat kita. Dia mau jam 5 dia punya keinginan A, maka bar maghrib bisa punya keinginan B, bar ngisak bisa punya keinginan C. Kadang itu bisa berubah malah ketika kita sholat. Maka ini yang harus kita pahami sama-sama. Kenapa? Karena kita ini semakin diberi akal oleh Allah, semakin besar, maka beban kita juga semakin besar. Beban apa ya? Beban hidup mestinya. Dulu ketika sampai masih kelas 1 sanawi, maka kelas 2 sanawi menjadi berbeda. Harus berbeda. Nanti kelas 3 sanawi berbeda. Ketika kamu menjadi santri baru misalkan, maka bebannya delok cah lawas kok ngono. Maka nanti tahun depannya akan berubah. Nah, suwe-suwe orang itu akan beban. Karena apa? Karena adanya kepercayaan. Karena tambahnya akal. Mulai nanti kita lari kemana? Jadi cah kelas 1 sanawi apik, kelas 2 aliyah loro sanawi apik, kelas 3 dadi cah nakal. Boleh saja. Kelas 1 aliyah nakal, kelas 2 aliyah anteng, kelas 3 aliyah akhirnya anteng dan pinter, bisa. Atau sebaliknya. Karena kita ini bahasa kasar banyak yang membisiki kayak apik ngene, ini khawatir ini akan muncul terus. Akhirnya dengar ya muqallibal qulub sabbit qalbi, cekel karena orang akan bisa berubah. Ya. Kenapa kalau berubah? Ya gampang. Saiki ya, kowe iki misalkan bar tukaran karo adikmu atau karo kakakmu. Terus bariku sholat, mesti sholatan ora dunya. Kowe bar tukaran karo ibumu, karo bapakmu terus kowe sholat, mesti ora dunya. Kenapa? Karena sholatnya akan muncul. Bahkan munculnya bisa tega. Mbok budak keteran, anjen dhek menahno aku tak ora anake, rupane beda kok tekan ndi. Rencana setan dari sholat itu dasar.
Nah, kita akan terus seperti itu. Kecuali ke jadi wong edan iku enak. Udah karo guyu. Jog-jog nangis. Ana corona biasa. Ana wong ditabrak biasa. Dia dikampleng wong ya biasa ora lara. Ana wong edan dikampleng wong kok nangis iku ora edan, ngedan. Masa gelem kaya wong edan. Kan ora, wong edan ya urat sarape jabut kabeh gak berjalan. Guyu dhewe. Dia gak punya beban hidup ya orang duwe. Nah, kalau kita ya tidak bisa, kita ini punya tanggungan, kita sebagai orang mukallaf. Maka semakin besar, semakin terbebani. Kadang stres, harus ya suara yang ingin ini terus akan tabrakan di sini. Sing kiwa aja gelem, sing kene gelem, sing kene sikat ae, sing kene terus. Tetapi langkah awal kita ini harus kita seleksi. Al-aham fal-aham, mana yang harus kita dahulukan, mana yang harus kita singkirkan. Makanya di dalam taklim itu tidak bisa orang kemudian mengesampingkan sesuatu yang tidak ada kaitannya dengan ilmu. Wong pinter ya kudu sinau tok, ndak bisa cara taklim. Ya. Jadi misalkan ngene. Kowe iki sinau. Terus dikongkon sauna kerja bakti. Utawa kan anake pengurus seksi kebersihan dikon resiki. Nggak bisa sampai alasane ngene. Wah, aku ya rugi ya waktuku jane iso tak nggo sinau ngene malah ngene. Kalau taklim nggak bisa begitu. Belajar ini didukung ada nilai khidmah kepada ilmu. Ada nilai khidmah kepada ahli ilmu itu. Maka orang dipondakan orang yang mutaati, orang yang tidak egois, orang yang tidak memikirkan dirinya sendiri. Ya. Nah, taklim itu menciptakannya seperti itu. Nah, padahal kowe misalkan sinau terus dikongkon moh merasa rugi, membuang waktu, padahal ini adalah bagian dari kebaikan. Maka sampai nurungi durung karuan iso dadi pinter. Durung karuan cepat apa? Karena nilai khidmah itu menjadi hal yang sangat penting. Oke dong, mah kon nyapu mah waya sinau. Padahal dengan kowe nyapu itu bagian dari birrul walidain, menambah kecerdasan, menambah gampange ngapalno, menambah gampange pembelajaran masuk di dalam akal kita. Itu di dalam khawatir ini yang merubah semuanya. Orang jadi baik ketika jadi jelek ataupun sebaliknya. Aku sing aku kudu hati-hati. Ya, karena saya melihat anak-anak yang di rumah ini kadang banyak yang gelebak wis mbah aku wis pokoke aku maine. Saya lihat. Karena dia tidak bisa mengendalikan dirinya sendiri. Akhirnya engko ya wani ora sholat dan seterusnya. Nah, iki balike rono. Kenapa dikatakan khawatir? Littirabiha min khataratir rih. Littirabiha karena molak mali asar. Littirabiha karena molak mali asar. Min khataratir rihi. Min khataratir rihi. Saking pira-pira enteke angin. Wa nahwiha lan sepadane rih. Wa khudusuha utawi anyar tekane khawatir jami'an hale sekabehane fi qalbil abdi ing dalem atine kawula bil haqiqati kelawan sak temene iku minallahi iku saking Allah. Minallahi iku saking Allah. Tadi gini, istilahnya kalau kita lihat di dalam khatir ini sebenarnya ada 4, tapi muaranya ada 2.
Khatir ya mau suara hati lah ya. Itu ada 4, tapi muaranya ada 2. Yang pertama adalah khatirun malakiyun. Yang kedua adalah khatirun syaitaniyun. Malaikat terus menjadi khatirun ruhiyun. Yang setan jadi khatirun nafsiyun. Jadi akhirnya apa? Khatir ini dibagi 4, tapi yang paling pokok ya 2 itu. Kemarin kan begitu. Orang itu dihadapkan pada 2 pengawal, yaitu malaikat dan setan. Nah ini khatir sing teko malaikat apik, khatir sing teko setan elek. Engko khatir sing teko malaikat cabangnya dadi khatir ruhi. Sing teko ngene setan jadi khatir nafsi. Nah, itu sing mempengaruhi kehidupan kita dalam sekejap. Kita bisa misah, kita bisa berani dengan orang tua, kita berani dengan guru kita, berani dengan Allah. Ya gara-gara ngene iki, dengan berbagai macam alasan. Makanya kita stres itu boleh. Saya sering kalau stres itu ya karena beban pekerjaan. Tapi harus kita sadari, ya Allah ini kan kita sering baca la yukallifullahu nafsan illa usaha. Aku wis dipasrahi iki, berarti aku kuat. Walaupun ini terseok-seok untuk saat ini, tapi di masa yang akan datang justru inilah langkah saya untuk menjadi orang yang baik, untuk menjadi orang yang lebih sukses. Saya di pondok dulu waktu di Pakis, jangan tanya, setiap tahun saya mesti sakit menjelang muadaah, menjelang banyaknya pekerjaan, ono tasken, basul masail, ono rapat, macam-macam. Saya harus menyelesaikan A, menyelesaikan B, ono wawancara untuk kemenang. Tetapi saya lakukan. Ini pekerjaan saya, ini tugas saya. Santri yo kudu ngene iki. Akhirnya saya sekarang menikmati. Menikmati saya memahami bagaimana memanage pesantren, bagaimana menggunakan uang pesantren, bagaimana saya harus ketemu dengan orang lain di luar pesantren, bagaimana saya harus bisa kerjasama dengan mereka. Sehingga jaringan saya, dulu kenalan saya di Pakis, sekarang menjadi kenalan saya di sini dan menjadi kenalan yang baik. Nah itu bagian dari apa? Kerja yang mungkin pada saat itu luar biasa. Saya ini jadi pengurus pertama memimpin teman-teman pondok yang rata-rata di atas umur 24-25. Saya tamat aliyah. Karena saya merasa rakuan tuh, cak gede-gede tak kongkon. Itu kan tidak mungkin, saya anak baru, tahun kedua. Akhirnya saya sowan. Kalau mengundurkan diri, buatan kuat. Kayak kok ngarani rakuat, mungkin juru melakoni. Itu kata beliau waktu itu. Dijajal. Wong lu kudu latihan mimpin wong liya. Kudu latihan berorganisasi sing apik. Itu beliau akhirnya aku ya tidak berkutik, mau tidak mau saya harus menjadi pengurus yang membawai anak besar-besar waktu itu. Anak besar itu maksudnya apa? Ya mengatur lah pendidikan, keamanan, kebersihan. Ini kan akhirnya harus mengatur. Ya. Karena waktu itu Pondok Pakis tidak begitu kebersihan itu cara kasarane banyak anak besar sing do ora gelem menjaga kebersihan. Hanya saya itu menjadi kepala seksi kebersihan waktu itu. Walaupun saya tidak bertindak apapun. Karena pengurusnya kan banyak. Pun pokoknya jenengan tinggal mangkon kula. Akhirnya saya ketemu. Kok cah gede sing ketoke angil membuang sampah di tempatnya ya diomongi sing apik. Beban waktu itu, beban. Tapi ini yang harus saya jalankan. Iso lho nyatane urip. Itu. Jadi sampean harus jangan pantang menyerah. Karena ini bagian dari dinamika hidup kita. Itu.
Lakinnaha tetapi ne khawatir arba'atu aksamin iku papat pira-pira dunduman. Oh yang saya katakan minha iku setengah sangking khawatir. Ma utawi suwiji-wiji yuhaditsu kang ngendikaaken kanggo nemi ngendikaaken hu ing ma Allahu taala sinten Allah taala fil qalbi ing dalem ati ibtidaan ing dalem kawit-kawitane fayuqalu mongko den ucapaken lahu maring ma al khatiru apa akan khatir fakot hale bloko dikatakan khatir saja. Ini pertama, cuman nanti kembali ke sektor kanan malaikat atau ke kiri setan. Tapi pertama kali khatir ini adalah ma yuhaddisullah fi qalbil abd. Wa kismun utawi sak bagian sak dunduman yuhaddisu iku gunemi utawa ngendikani sinten Allah hu ing abdi hu ing ma muwafiqan hale ingkang metuhi hu ing ma muwafiqan hale ingkang metuhi litabail insani maring wateke manusa fayuqalu mongko den ucapaken lahu maring kismun utawa ma yuhaddisu muwafiqan apa sing diucapno hawan nafsi apa hawan nafsu apa kesenengane nafsu. Adi tabiate manusa iku ilal ladzat ila syahawat itu wis jelas. Maksudnya wateke manusa iku senengane ya sing enak-enak, senengane sing nikmat-nikmat. Mulane gak ora kok dadi wong lara iku gak kepenak. Kerah ana wong lara. Niki jenengan karena duwe lara A, maka satu tidak boleh makan nasi. Yang kedua tidak boleh makan goreng-gorengan. Yang ketiga tidak boleh makan hewani. Pertanyaannya lah aku tuh mangan apa? Jangan mangan dedek. Soalnya larane jangan aku pitik apa uang. Jadi karena memang tabiatnya manusia itu seperti itu. Ini contohnya sampean. Sampean itu kalau hari normal untuk yang anak-anak tahun kemarin sudah di sini. Ayah, berapa kamu sehari minum es itu? Padahal minum es itu tidak baik. Apalagi esnya dari air yang mentah. Tapi kenikmatan itu yang membuat kita kepengen. Karena tadi tabiatnya manusia itu ilal syahwat wal ladzat. Enak iki. Oga roh nek sidik ini akan mempengaruhi kesehatan. Kita tidak tahu. Nah itu coba tahun kemarin lagi sesasi urung ana wis salat maghrib wis watuke saut-sautan. Mulai ana sing watuke lucu malah kudu guyu. Cikyu. Wah. Cikrik. Ya macam-macam. Nah ini kudu guyu ya, kono watuk, kono nyauri, kono watuk, kono nyauri. Awit wes gak karu-karuan. Ini buktikan sekarang. Sampean jarang es paling sehari 1 kali atau 2 kali. Nggak perlu gaya es dhewe banyune RO. Misalkan sampean minum banyu itu sudah airnya bersih, sudah netralisir dari bakteri, dari mineral. Akhirnya ya kesehatan kita sudah lumayan baik, lumayan terjaga. Karena kita dilarang sakit. Ya.
Nang rumah sakit wah medeni mlebu tok wis mikir-mikir. Ya, dokter wedi ngahingi tangannya dimenekno tangan disambuk wong ngene rasane kudu mlayu. Nah, ini yang sering mempengaruhi kehidupan kita adalah hawa nafsi. Karena itu diciptakan berdasarkan tabiat kita. Senengane ila syahawat wal ladzat. Ya. Wae bahasane sing gampang itu jelas. Kowe kepengin mangan dudoh, tempe kangkung, apa iwak pitik mati. Iwak pitik mati ora urip ini. Iwak pitik mati ditambah, jadi misalkan dudoh tapi dudoh budak, dudoh lodeh misalkan. Karo kangkung tempe, kowe mesti milih iwak pitik daging karo lodeh. Padahal wong nek kakean santen enggak baik. Hewani kasih juga enggak baik. Ning cara kowe mesti enak iki. Ana wong mau milih kangkung karo milih tempe malah diece. Candi desa. Restoran temenan apa pakanane kangkung. Kowe gayane hamburger, steak. Wah, dipangan di era duyen ya. Gusti. Terus kedarung dituku agak dilebokno cah. Ya karena memang itu tabiate. Ini saya cerita. Ada walimahan. Repot nek wong melok ngrungokno ngaji. Wong ngeling. Ya, kurang ajar ini nyindir aku. Nah ini bareng mungkin sing mlebokno kotak ya, mlebokno kotak apa? Kotak amal jariah wong nganten lho. Karena kotak amal itu. Nah mungkin sama dengan saya atau bahkan mungkin lebih banyak saya. Tapi ketika walimah ini dia masuk di hall hotel, tempat pertemuan hotel kan wong tek langsung pakanan diratani. Wanda dia wis bar mangan iku wis. Lontong. Lontong cek karo jajan. Baru itu sego bakso, terakhir bubur. Lho kok kuat? Lho nyatane kuat. Mulai eling aku nggo penter abang. Mentul. Wetengku kaya karet kantil kabeh. Tak takoki, lho kok kuat wetengem. Wong lontong karo ngene. Lho, ora entek dak disalah, tak wong ora bayar. Mumpung buah kok ngoreh. Iki ngamplope pira? Iki guru lho ini. Adalah wetenge terus mangan bubur intil kan. Yang kaya lem, weteng suwareng minti grunjal-grunjal dhek nduk mburi. Wareg, Pak. Ora wareg, kuwaregen. Ya. Lho niku cara dhek apik, ya ora. Cara dhek niku musrifin. Iya, tak dilakoni sekali-kali. Ya karena tadi tabiate manusa itu mesti ila syahawat wal ladzat. Mulane iki sing kudu kita lawan. Ya, kudu kita lawan. Hari libur entuk nyekel HP cah pondok. Kuat kaya ra nggo HP. Mah aku. Iki entuk nggo HP, pas liburan kabeh gak ora nyekel HP. Nah kira-kira wong tua pene kok nyekel HP hanya jam 4 sampai jam 5 Pak. Nek sing mau menghubungi silahkan nek ora wis. Mungkin karo Pak Am lho aku nduk pondok. Jenengan harus tahu peraturan pondokan. Kuat apa ora? Nek nafsu ya jam 6 tit langsung jipok. Boleh menggunakan HP jam 6 sampai jam 6. Ya jam 6 kurang 5 wis diparani. Lha iku badhe mendhet HP. Jam pira kan? Jam 5, jam 6 kirang gangsal menit. Itu kan jam 6 gini tekan pondok kan pas. Itu mah pujo sithik emang. Tit jam 6 langsung didurno. Jadi kayak karena Pak tadi tabiat akhirnya ini dikendalikan nafsu iki sing bahaya. Mulane kowe kudu bersyukur ketika kamu bisa mengendalikan nafsu kancam ora. Kancam sing kudu diomong aja nek gak apik. Atau kita kemudian mencabut diri, ya Allah, aku kok ngene karo kancaku, ya Allah, aku kok ngene karo guruku. Ya Allah, aku kok ngene karo wong tuaku. Harus cepat-cepat kita cabut, Masya Allah. Sedurunge kita kualat karo orang-orang yang ada di atas kita.
orang tua, guru-guru kita. Wa yunsabu. Non. Wa yunsabu lan den bangsaaken apa mau kismun utawa ma ilaiha maring nafsi. Wa kismun utawi sadunduman yuhadisu iku ngendikani sinten Allahu ing kismun, hu ing ma ta hu ing kismun, kene kismun. Akiba dakwatin akiba dakwatil mulhimi ing dalem badane pengajake malaikat kang merohaken fayun sabu mongko den bangsaaken apa kismun ilaihi maring al mulhim fayuqalu lan den ucapaken lahu maring kismun al ilhamu apa ilham ku ya memberitahu. Alhamdulillah setelah saya diilhami, maksudnya diberitahi, dikandani. Mane meh podo-podo. Ilham itu maknanya kan memberitakan atau tadi memberitahu. Wa kismun utawi sadunduman yuhadisu iku ngunemi ngendikani sinten Allahu ing kismun akibat dakwati syaitani ing dalem badane pengajake setan payun sabu mongko den bangsaaken apa khatir ilaihi maring setan wa yuqalu lan den ucapaken lahu maring kismun sing rabiun diarani al waswasatu apa waswas. Jadi istilahnya ini muncul akibat dakwati syaitan. Jadi keraguan yang ya wajar digoda setan. Seperti kalau orang sudah kena penyakit ini ya sing iso nambani awake dhewe. Allahu Akbar, aku niat apa durung. Bareng dibaleni neh usolli fardal beduki arba'a Allahu Akbar mau wasillahi ta'ala apa durung baleni meneh. Karena itu memang asalnya munculnya ya ba'da dakwati syaitan. Kowe sing ndelok lucu, wong iku salat kok bulan baleni. Kenapa? Karena orang ini hati-hati. Nah, karena terlalu hati-hati akhirnya bulan baleni. Nah, kowe kan ancen ora sembah kono aku wis lillahi ta'ala. Wah abad wis. Niat ora kowe? Nah, ndak paling niat ta. Coba peti iso ngonten niat. Nah, wong salate wong sing was-wasan betul-betul hati-hati. Allah. Nguyah mesti wahine Jadi tir tenan. Nek kan ujul-ujul wis. Dari barku yang terus metune sithik kok katok halah ora apa-apa anget sithik-sithik. Lho piye iki najis kok. Dan sampai dilakno kenapa orang dalam kuburan itu disiksa karena nguyohe ora tuntas. Dari fikih diterang nguyah tuntas itu di dehno sampai dipeliritno. Itu kan saya pada itu. Saya repot kan. Juga. Nah, jawabannya untuk saut-sautan limang kamar, utang kamar mandi. Saking apa hati-hatinya ben tuntas. Nah, saya repot nek antri akeh, wis durung wong dehem wong tuwa ae dilungkas. Wong was-wasan itu ya terus akhirnya memang kalau sudah bertemu dengan orang banyak ya digorasan-rasan. Suwi akhirnya, nek sedilok ora apa-apa. Nah, iki penyakit sing hanya dirinya sendiri yang menyembuhkan karena rata-rata was-wasan iki wonge pinter. Watun sabulan den bangsa akan watun sabu lan den bangsa akan
apa mau waswasah ilaihi maring setan. Biadaha kelawan sak temene waswasah khawatiru. Iku pira-pira khatir, pira-pira krenteke ati minasyaitani saking setan. Tadi apa? Itu yang kudu kita pahami bahwa min syarril waswasil khannas. Teko waswasane setan sing jenenge khannas. Kan setan sing godhone wudu, sing godhone salat iki dhewe-dhewe. Nah, gitu. Jadi orang ini punya beban hidup sendiri-sendiri. Tetapi intine jangan sampai tabiat sing cenderung ila syahwat wal ladzat, sing cenderung hanya kepengen enak, hanya kepengen senang, itu harus kita netralisir. Netralisir untuk kebaikan kita. Makanya aku senang ngandani anak-anak yang besar-besar, Fahri dan teman-temannya, yang ada lakukan. Yang penting lakukan punya sendiri. Gusti yang memberi sesuatu pada kita dan tidak usah kita atur. Apa yang ada lakukan. Apa yang ada kok itu manfaat lakukan. Kalau sandali tamu kok ngono. Saking ikhlasin lakoni kebaikan, Allah juga akan berbuat baik kepada kita. Itu yang harus kita pegang. Kalau tidak, maka kita akan tidak pernah melakukan kebaikan kepada orang lain, kepada lembaga kita, kepada pondok kita. Alasannya ya membuang waktu halah, membuang anu halah. Maka akhirnya apa? Kita akan jarang melakukan kebaikan sehingga kita menjadi orang yang qasir, bukan mutaaddi. Orang yang berbuat untuk kemanfaatan dirinya sendiri, untuk pahala dirinya sendiri, orang lain saya tidak tahu. Nah, itu ya mau sampai wong mati itu bukan cara kasarane ana wong kok mati. Iki suul khatimah apa husnul khatimah? Detiange ibadah apa? Ahli ibadah kok ngatos jamaah. Wes Allah duwe ketentuan lain, kita tidak tahu. Tapi tangga-tanggane do seneng napa tanpa ada hasud. Nek tangga-tanggane do ora seneng, ya anu mati alhamdulillah. Takok nek gak krungu anu mati. Lho, iso mati bareng wong iku. Wes sing ngono neh, waduh mati, dhek utange urung nyaur. Wes suwi tak tarik gak gelem nyaur malah ngece saiki mati. Wah tekor aku. Kok aja nek takziah malah kon ngalalno. Monggo ingkang gadah hutang dipun ikhlasake nggih. Wah, prei ah. Tangga-tangga tidak ada yang simpatik, tidak ada yang merasa kehilangan. Bahkan bersyukur. Ini mengkhawatirkan orang ini bisa suul khatimah. Walaupun dia rajin ibadah, sapa sing roh nek ibadahnya diterima. Jangan-jangan ibadahnya tidak pernah diterima hatta yardo anhu jiranu. Nanti wong husnul khatimah standarnya bukan dari Allah tak, sampai tetangganya ini merasa kehilangan karena dia orang baik. Nah tanggane kok syukuran ketika dia mati, ini cukup berbahaya. Kok gimana ke? Lapor, anu mati mau tabrak sepeda onta terus mati. Lu kok iso? Onta raksasa tekocor. Nah, akhirnya kan kita akan melihat, ya Allah, mati ini pas sujud mau alah sujud entah-entah gue nek salat ora pati niat aku roh ora tau maca ora niat itu tekan ngono. Jadi walaupun mati ini dalam kondisi sujud, orang yang percaya itu paling ngalamin namanya merkosa wong. Wah, kayaknya zina. Lha iki ngono. Nah, ini hatta yardo anhu jiranu. Jadi sing apa kita perlu pertahankan bahwa khawatir minasyaitan ini cukup berbahaya bagi kita. Bayung sabu ilaiha bi annaha kelawan sak temene waswasah khawatiru iku pira-pira khatir
krentek minasyaitani saking setan. Wa innama hiya lan ora angin pestine tawi khawatir hakikati ing dalem saknyatane hadisatun iku ingkang anyar teka inda da'watihi khawati hadisatun iku ingkang anyar teka inda da'watihi ing dalem nalikane pengajak-ngajake setan fahuwa mongko utawi setan iku kasababi kaya dene sebab fi dalika ing dalem iko-iko khawatir. Dadi cara kasarane sing wong ndadekno dadi pelakune kaya dudu setan, tapi setanlah penyebab munculnya waswasah. Lain dongane ndone Muawidaten kan ana min syarril waswasil khannas. Dan waswasane sing marai waswasan setan khannas. Lain nek bahasane wong sing kaya aku kowe bodho-bodho itu setan tidak bekerja cukup lelah. Karena setan jadi penyebab kemaksiatan kita. Kenapa? Karena setan cukup mengetuk nafsu kita. Bosem su. Piye-piye? Bosem kudu nguyur su, turuti su. Bahasa mikir apa menyalahgunakan HP, turuti su. Setan karek sasu-sasu belakang. Akhirnya nafsu neseng mempengaruhi kita. Makanya kayak saya tahu tak terang. Katanya bulan Ramadan itu setan dicancah, ditaleni. Tapi tak maksiat menjadi jadi. Kayak orang tahu subuh jalan-jalan, neng bareng poso malah subuh jalan-jalan. Ngepeki wong. Kotak watuk lho sawah. Padahal nek kowe ora poso, kowe ora tau metu jalan subuh lu ring ndi kowe. Ning bareng poso. Hari setan dicancang, Pak. Mulane terus kemudian ulama banyak menafsiri di antaranya bahwa setan dicancang. Ning ora dicancang. Setan wis halusu, sok poso lho su. Akhirnya maksiat yang kita lakukan ini dimotori oleh nafsu yang asalnya dikibiti setan. Mulai dari ngono, setan ini malah jadi bukan pelaku, tapi malah penyebab. Itu saking hebatnya dia. Fahuwa kasababi bidzalika. Walakinnahu. Tetapi dia setan, walakinnahu. Tetapi ne setan iku yunsabu utawa walakinnahu tetapi ne sebab yunsabu iku den bangsaaken apa sebab ilahi maring setan. Fahadihi mongko utawi iki mau kismun utawa ma yuhaddisuhu ila akhirih atau kismun madhkur aksamun madhkuratun arba'atu aksamin iku ana papat pira-pira pembagian minal khawatiri saking pira-pira khawatir atau pira-pira kerentek hati. Yang penting kita sudah tahu bahwa yang mempengaruhi langkah kita itu ada khawatir sing khawatirun malakiyun atau khawatirun syaitanian. Ini yang mana yang mempengaruhi? Lalu kita harus bersyukur kita ini hidup bersama pengurus. Syukur hidup bersama dengan orang yang kita segani. Akhirnya apa? Walaupun kita berat, tetapi karena kita ewah akhirnya gak sido dadi maksiat. Ya, contohnya sampean sendiri ketika di rumah, apa yang kamu lakukan? Bisa membentak ibumu, mboten terima kula Pak. Piring tak uncalon, gelas ya tak. Kenapa orang duwe akal sehat, nurusu syahwat lada. Jadi birrul walidain urusan gue. Nah itu yang perlu kita pahami sehingga langkah yang kita jalankan ini betul-betul langkah dari khatirun malakiyun. Sing syaitaniyun
kok kala-kala muncul, ya kita belokkan. Ya Allah, ngaji kok rasa-rasa tetap hadir di majelis. Karo ngantuk-ngantuk lan ora karo maknani sanget menengae sementing pulpene tuh mancep ndek kitab. Dadi kitabe malik ya ora kok. Padha karo nek kowe kosongan. Sumakola alhamdulillah padahal dia izin nomor 5 padahal terus untuk nomor 13. Nah, dia ngene tekan dindi. Ingin kau ngopi, bari pembalaan, sesuk ngluyuring pagi. Dia gak ora. Utawa nek cara wong kataman Quran sing dogene nyemawi bismillahirrahmanirrahim minal mukminin. Ora dia cegat ndi mau mukminin. Lho wis tekan kene mau. Padahal dia kan nyemau nek salah-salah ben gak senyemak karo dolanan nabi. Mukminin oh iki apa? Wah muslimin oh iki apa? Wah munafikin oh iki apa? Muslimin munafikin iku apa buri. Sumalan sumakola sumalan pada hada taksir.